Kung usay kinili, maorbagay lami. Kini ang binugoy nga prinsipyo sa mga taong ganahan mutilaw o medyo parat-parat nga pagkaon. Sama sa buwad, hipon o ginamos nga tatakbisdak nga mas lami pa kuno sa ubang sudan bisad parat. Ani atong tilawan ang buwad o ginamos sa tabuan. Pinagi ni ining report. Sa pag-abot pa lang sa merkado, sugaton ka na sa nangarimyon niya baho nga baoy muganoy kanimo padung kun asa kini nahimutang. So dinhi sa tabuan mo ni siya ang sentro sa tumuranan sa mga buwad. Nagkadayang buwad gikan mostly no sa Bantayan Island no ato makita diri mo ni siya. Pero usas mga buwad nga kuti kay himuon pero medyo mahal-mahal ang presyo kining bulinaw nga boneless kun tawag pa sa Tagalog boneless dilis. Makita nato unsa kagamay kining dilis o bulinaw gikuhaan pa gyud og bukog. So mo ni mag-explain nga nung medyo taas-taas iyang presyo. Gikan sa bukog ngadto na sa unod, way usik, isda man, pusit ug kugita anaa. Mao kini ang gidagsa sa mga pumapalit nga gikan pa sa ubang mga dapit. Bisan kuno og gibawalan na tungod sa kaparat apan katarungan sa customer nga in moderation lang. Asay gidili mo gani lami kayo. Pares buwan. Oo, pareho buwan. Ngayon sa tabuan lang yun. Mas barato man diri sa kay na bagsakan mo gid sa diri kon. Lahi gyud kuno ang lami sa buwan sa tabuan. Si Christine Madura nagluto og buwan nga iyang gipatilawan. Naay boneless danggit, tarurot nga nukos ug uban pa. Ang mao ni ang iyang bukog sa atong tusino. Mao gikuha na siya. Gibuwag. So way usik. Oh. Crispy kay ni siya. Human sa pipila ka gutlo, natilawan na gyud. Tarurot. Mas lami ni siya kung ako'y papilion, mas lami siya. O tapa. And then ang Nasa to kan. fish. Dasa kanya tunahon. Kana fish tusino tilawi. Mo ni ang pistusino init pala. Mao ni ham. Ang buwan mao'y naghatag og kaharuhay sa pamilyang Amadora. Mao ni nagpa-eskwela jud kong anak. So diri sad mi nagkuan jud. Mga buhi jud mi diri sad. Mausab kini ang gisaligan sa mga nanginabuhi sa merkado sa tabuan. Bawal sa mga high blood. Tinood ba? Bawal sir og daghanon og kaon gamayon lang sad haron dili high blood. Ikaw di ba ka high blood? Dili mo ko high blood sir. Daghan ka kaon ng buwan. Gamay ang kanon, gamay sang buwan. Dili magpauwahi ang ginamos, dayog o hipon. Anaapay amahong. Naabda na mo kining namalit og ginamos nga danon nila sa Japan kay mao kuno'y request sa anak nga OFW. Bahalag parat, go lang kay ginagmay raman kuno. Dito ginamos. Lamig yung ato. Okay, kinsa may mo atos Japan. Ako anak, larga na siya ugma. So, one yun, kita magpangita yun sa ginamos. Kung magpangita yung ginamos. Mas lami kuno ang turnos ug bawd nun. Limon sito ug sili. Daog na. Apan sa ngalan pa lang sa putahe, magkuyawan ka na kay gitawag kini og gipusil. Ginamos, pusan ug sili. Kung gipusil diri sa tabuan, gipusil, ginamos, pusag sili. Bang! Bitaw. Lami. Bawal daghanon sir, bawal. Pero kung gamay ra, ay igo lang ba? Ikaw high blood ba ka? Oh, Unsa man gyud ang makapa-high blood? kalaway kwarta. Ang kaparat sa pagkaon nagdala ko og gana sa kaon. Samtang ang baho nini maoy nakapadugang sa kalami. Apan hinay-hinay lang sa pagkaon kay siguradong mubalik raw sab sa imong lawas. Dili man karon apan basin ugma kung magpalabi sa paglamoy sa kaparat sa ginamos ug buwan nga gidili sa mga taong adunay alta presyon ug ubang balatian. Kauman si John Solon, ako si Alan Domingo. Kini ang akong short dokyo.